Moby Dick by Herman Melville, Chapter 41. Moby Dick de Herman Melville, Capítulo 41. In this chapter, Ishmael delves deeply into Captain Ahab's obsession with the white whale, Moby Dick. En este capítulo, Ishmael explora profundamente la obsesión del capitán Ahab con la ballena blanca, Moby Dick. Ahab's fixation on Moby Dick is revealed as both personal and all-consuming, a vendetta born from a brutal encounter. La fijación de Ahab por Moby Dick se revela como algo personal y todo absorbente, una venganza nacida de un encuentro brutal. He considers the whale a monstrous, almost supernatural force that embodies all evil in the world. Él considera a la ballena como una fuerza monstruosa, casi sobrenatural, que encarna todo el mal en el mundo. Ishmael recounts how Ahab's leg was severed by Moby Dick, leaving him physically and spiritually scarred. Ishmael relata cómo la pierna de Ahab fue arrancada por Moby Dick, dejándolo marcado física y espiritualmente. For Ahab, the whale has become a symbol of all that torments him, a force he must conquer or perish trying. Para Ahab, la ballena se ha convertido en un símbolo de todo lo que lo atormenta, una fuerza que debe vencer o morir en el intento. Ishmael hints that Ahab's obsession could lead the entire crew into danger, bound to Ahab's unrelenting pursuit. Ishmael sugiere que la obsesión de Ahab podría llevar a toda la tripulación al peligro, atada a la implacable persecución de Ahab. Through haunting descriptions, Ishmael conveys the ominous aura surrounding Ahab and his singular mission. A través de descripciones inquietantes, Ishmael transmite el aura ominosa que rodea a Ahab y su misión singular. He reflects on the eerie power that Ahab's quest exerts over the crew, instilling both fear and loyalty. Reflexiona sobre el poder inquietante que la misión de Ahab ejerce sobre la tripulación, infundiendo tanto miedo como lealtad. Ishmael notes how Ahab's charisma and intensity compel the men to follow him, even at the cost of their own safety. Ishmael observa cómo el carisma y la intensidad de Ahab obligan a los hombres a seguirlo, incluso a costa de su propia seguridad. Ahab is portrayed as a figure of tragic grandeur, a man haunted by an unquenchable thirst for vengeance. Ahab es retratado como una figura de grandeza trágica, un hombre atormentado por una sed de venganza insaciable. Ishmael compares Ahab's pursuit to a battle against an inscrutable, unyielding force of nature. Ishmael compara la persecución de Ahab con una batalla contra una fuerza de la naturaleza inescrutable e inflexible. Ahab's obsession isolates him from others, marking him as both feared and respected. La obsesión de Ahab lo aísla de los demás, marcándolo como alguien temido y respetado. Ishmael acknowledges the almost mystical influence that Moby Dick holds over Ahab's mind. Ishmael reconoce la influencia casi mística que Moby Dick ejerce sobre la mente de Ahab. Through Ishmael's eyes, the reader senses the magnitude of Ahab's inner torment and determination. A través de los ojos de Ishmael, el lector percibe la magnitud del tormento interior y la determinación de Ahab. The white whale itself becomes a central symbol, representing the unknown and the unconquerable. La ballena blanca se convierte en un símbolo central, representando lo desconocido y lo inconquistable. Ishmael describes how sailors have passed down legends of Moby Dick, fueling fear and fascination. Ishmael describe cómo los marineros han transmitido leyendas sobre Moby Dick, alimentando el miedo y la fascinación. Ahab's quest is framed as a journey not only of revenge, but also of existential struggle. La misión de Ahab se enmarca como un viaje no solo de venganza, sino también de lucha existencial. Ishmael suggests that Ahab's pursuit of Moby Dick may be a fight against fate itself. Ishmael sugiere que la persecución de Ahab por Moby Dick puede ser una lucha contra el destino mismo. The chapter captures Ahab's intense, consuming drive, which borders on madness. El capítulo captura la intensa y absorbente obsesión de Ahab, que roza la locura. Ishmael observes the eerie silence that surrounds Ahab when he contemplates his revenge. Ishmael observa el inquietante silencio que rodea a Ahab cuando contempla su venganza. The crew, though fearful, seems bound to Ahab by a shared sense of fate. La tripulación,
aunque temerosa, parece unida a Ahab por un sentido compartido de destino. Through Ishmael's reflections, we sense the ominous weight of Ahab's relentless pursuit. A través de las reflexiones de Ishmael, sentimos el peso ominoso de la persecución implacable de Ahab. Ahab's obsession becomes a driving force that propels the Pequod into the depths of danger. La obsesión de Ahab se convierte en una fuerza impulsora que lleva al Pequod a las profundidades del peligro. In this chapter, Melville intensifies the looming dread of Ahab's pursuit of the whale. En este capítulo, Melville intensifica el temor inminente de la persecución de la ballena por parte de Ahab. Moby Dick, by Herman Melville, Chapter 42. Moby Dick, por Herman Melville, capítulo 42. The title of this chapter is The Whiteness of the Whale, an analysis of the color that marks Moby Dick's terrifying aspect. El título de este capítulo es La blancura de la ballena, un análisis del color que marca el aspecto aterrador de Moby Dick. Melville uses the whiteness to symbolize an inscrutable and an unfathomable void, hinting at the mysterious terror it inspires. Melville utiliza la blancura para simbolizar un vacío inescrutable e insondable, insinuando el terror misterioso que inspira. Ishmael reflects on how whiteness, often linked with purity, paradoxically evokes fear and dread. Ismael reflexiona sobre cómo la blancura, a menudo asociada con la pureza, evoca paradójicamente el miedo y el pavor. He recounts that various creatures and scenes in nature employ whiteness to project terror. Relata que varias criaturas y escenas en la naturaleza usan la blancura para proyectar terror. White, Ishmael muses, is a color that can disturb the soul, as it represents both absence and infinity. El blanco, reflexiona Ismael, es un color que puede perturbar el alma, ya que representa tanto la ausencia como el infinito. In animals such as the polar bear or the albatross, whiteness adds a quality of the unknown. En animales como el oso polar o el albatros, la blancura añade una cualidad de lo desconocido. The chapter delves into various cultural and natural representations of white and its unsettling effect. El capítulo explora diversas representaciones culturales y naturales del blanco y su efecto inquietante. In Ishmael's view, the whiteness of Moby Dick amplifies his terror beyond mere size or ferocity. En la visión de Ismael, la blancura de Moby Dick amplifica su terror más allá de su tamaño o ferocidad. This color, often associated with divinity, here evokes dread of something divine yet deadly. Este color, a menudo asociado con la divinidad, aquí evoca el temor a algo divino pero mortal. Ishmael draws connections between white creatures and the notion of the unknown or otherworldly. Ismael establece conexiones entre criaturas blancas y la noción de lo desconocido o sobrenatural. He ponders on how white marble tombs suggest purity yet inspire mortality's dread. Medita sobre cómo las tumbas de mármol blanco sugieren pureza pero inspiran el temor a la mortalidad. The whiteness of Moby Dick symbolizes the infinite, giving him a ghostly aura. La blancura de Moby Dick simboliza lo infinito, dándole una aura fantasmal. Ishmael explains that this color contributes to the idea that the whale is an enigma. Ismael explica que este color contribuye a la idea de que la ballena es un enigma. Whiteness adds an element of inscrutability, making Moby Dick a figure of terror and awe. La blancura añade un elemento de inescrutabilidad, convirtiendo a Moby Dick en una figura de terror y asombro. The chapter hints that color, especially white, can be a window into deeper human fears. El capítulo sugiere que el color, especialmente el blanco, puede ser una ventana a temores humanos más profundos. Through vivid examples, Ishmael seeks to explain how whiteness in nature can unnerve. A través de ejemplos vívidos, Ismael intenta explicar cómo la blancura en la naturaleza puede inquietar. The whale's color thus amplifies Ishmael's dread, touching on ideas of divine mystery. El color de la ballena amplifica así el temor de Ismael, tocando ideas de misterio divino. In essence, Ishmael's fear of Moby Dick is tied to a primal unease with the unknown. En esencia, el miedo de Ismael a Moby Dick está ligado a una inquietud primitiva por lo desconocido.
He interprets the white whale as a symbol of forces beyond human understanding. Interpreta a la ballena blanca como un símbolo de fuerzas más allá de la comprensión humana. The chapter combines superstition with psychological analysis of color and perception. El capítulo combina superstición con un análisis psicológico del color y la percepción. Ishmael contemplates white as a color that paradoxically holds both purity and dread. Ismael contempla el blanco como un color que paradójicamente contiene tanto pureza como temor. This chapter serves as a meditation on nature's paradoxes, especially in the white whale. Este capítulo sirve como una meditación sobre las paradojas de la naturaleza, especialmente en la ballena blanca. Ishmael's reflections connect his fear of Moby Dick to universal fears of the unknown. Las reflexiones de Ismael conectan su temor a Moby Dick con los temores universales de lo desconocido. In the whiteness of Moby Dick, Ishmael sees a vast, incomprehensible terror. En la blancura de Moby Dick, Ismael ve un vasto e incomprensible terror. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 43. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 43. Chapter 43, titled The Whiteness of the Whale, dives deep into the mysterious and unsettling nature of Moby Dick's color. El capítulo 43, titulado La blancura de la ballena, se adentra en la naturaleza misteriosa y perturbadora del color de Moby Dick. This chapter begins with a meditation on the strange power that the color white holds over the human mind. Este capítulo comienza con una meditación sobre el extraño poder que el color blanco ejerce sobre la mente humana. The narrator, Ishmael, ponders why such a blank color, devoid of hue, should evoke fear and awe. El narrador, Ishmael, se pregunta por qué un color tan vacío, carente de tonalidad, debería evocar miedo y asombro. White, he muses, often symbolizes purity and innocence, yet paradoxically, it also represents terror and dread. El blanco, reflexiona, a menudo simboliza pureza e inocencia, pero paradójicamente también representa terror y espanto. Ishmael recounts various instances where the color white is associated with fear, from spectral apparitions to the Arctic's frozen landscapes. Ishmael relata varias instancias donde el color blanco se asocia con el miedo, desde apariciones espectrales hasta los paisajes helados del Ártico. He reflects on how the vast white expanses of the polar regions inspire feelings of desolation and horror. Reflexiona sobre cómo las vastas y blancas extensiones de las regiones polares inspiran sentimientos de desolación y horror. White, Ishmael suggests, is more than a color. It is a symbol of the unfathomable, the infinite, and the unknown. El blanco, sugiere Ishmael, es más que un color. Es un símbolo de lo insondable, lo infinito y lo desconocido. He recalls legendary creatures and ominous symbols associated with whiteness, amplifying his unease toward Moby Dick. Recuerda criaturas legendarias y símbolos ominosos asociados con la blancura, amplificando su inquietud hacia Moby Dick. Ishmael compares the white whale to albino animals that inspire both fascination and repulsion. Ishmael compara a la ballena blanca con animales albinos que inspiran tanto fascinación como repulsión. He speaks of the sperm whale's ivory-like skin, enhancing the creature's ghostly and uncanny presence. Habla de la piel semejante al marfil del cachalote, que aumenta la presencia fantasmal e inquietante de la criatura. Ishmael is struck by how Moby Dick's whiteness seems to embody a cosmic level of terror. A Ishmael le sorprende cómo la blancura de Moby Dick parece encarnar un nivel cósmico de terror. He notes that in various religions and myths, white represents death, silence, and the void. Observa que en varias religiones y mitos, el blanco representa la muerte, el silencio y el vacío. This association deepens Ishmael's suspicion that Moby Dick is more than a mere whale. Esta asociación profundiza la sospecha de Ishmael de que Moby Dick es más que una simple ballena. He contemplates the unsettling power of whiteness to suggest an existence beyond human comprehension. Contempla el inquietante poder de la blancura para sugerir una existencia más allá de la comprensión humana.
This thought drives him to consider Moby Dick as a symbol of the universe's cold indifference. Este pensamiento lo lleva a considerar a Moby Dick como un símbolo de la fría indiferencia del universo. Ishmael's reflections are infused with a mix of awe and dread as he faces the unknown. Las reflexiones de Ishmael están impregnadas de una mezcla de asombro y temor mientras enfrenta lo desconocido. He concludes that whiteness embodies a mystery that cannot be comprehended or tamed. Concluye que la blancura encarna un misterio que no puede ser comprendido ni domado. This chapter portrays Ishmael's philosophical exploration of Moby Dick as a force of nature. Este capítulo retrata la exploración filosófica de Ishmael de Moby Dick como una fuerza de la naturaleza. He is haunted by the thought that the white whale represents a reality that humans cannot confront. Le atormenta la idea de que la ballena blanca representa una realidad que los humanos no pueden enfrentar. Moby Dick, in his ghostly whiteness, symbolizes an immense, incomprehensible truth. Moby Dick, en su blancura fantasmal, simboliza una inmensa e incomprensible verdad. Ishmael's musings about the color white underline his sense of existential dread. Las meditaciones de Ishmael sobre el color blanco subrayan su sensación de temor existencial. Ultimately, he sees whiteness as a void, an endless expanse that mirrors human insignificance. Finalmente, ve la blancura como un vacío, una extensión infinita que refleja la insignificancia humana. The chapter encapsulates Ishmael's terror at the vast impersonal forces in the world. El capítulo encapsula el terror de Ishmael ante las vastas e impersonales fuerzas del mundo. Thus, Ishmael finds Moby Dick's whiteness to be a powerful and enigmatic omen. Así, Ishmael encuentra la blancura de Moby Dick como un presagio poderoso y enigmático. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 44. Moby Dick de Herman Melville, Capítulo 44. In Chapter 44, Ahab's obsession takes a darker, secretive turn. En el capítulo 44, la obsesión de Ahab toma un giro más oscuro y secreto. Here, Ahab reveals he has kept his thoughts from the crew, concealing his true intentions. Aquí, Ahab revela que ha ocultado sus pensamientos de la tripulación, escondiendo sus verdaderas intenciones. The chapter delves into Ahab's solitary contemplation, his mind like a stormy sea. El capítulo profundiza en la contemplación solitaria de Ahab, su mente como un mar tormentoso. Ahab walks the deck alone, pacing like a restless shadow beneath the stars. Ahab camina solo por la cubierta, moviéndose como una sombra inquieta bajo las estrellas. He mutters to himself, his words fragments of his inner turmoil. Murmura para sí mismo, sus palabras son fragmentos de su agitación interna. The other men notice his solitary figure, yet no one dares to approach. Los demás hombres notan su figura solitaria, pero nadie se atreve a acercarse. Ahab's thoughts drift to revenge, his soul consumed by a dark fire. Los pensamientos de Ahab derivan hacia la venganza, su alma consumida por un fuego oscuro. He contemplates the enormity of his quest, questioning his destiny. Contempla la enormidad de su misión, cuestionando su destino. In these moments Ahab becomes both man and ghost, a figure haunted by his own purpose. En estos momentos, Ahab se convierte en hombre y espectro, una figura atormentada por su propio propósito. His eyes are fierce, unblinking, gazing into the abyss of his own soul. Sus ojos son feroces, sin parpadear, mirando al abismo de su propia alma. Ahab speaks to himself as if addressing an invisible audience, questioning and affirming. Ahab se habla a sí mismo como si se dirigiera a un público invisible, cuestionando y afirmando. He speaks of Moby Dick as though the whale were more spirit than flesh. Habla de Moby Dick como si la ballena fuera más espíritu que carne. There is a growing tension in his voice, like the tightening of a bowstring. Hay una tensión creciente en su voz, como la cuerda de un arco que se tensa. He senses the whale as a force of fate, something beyond mere vengeance. Percibe a la ballena como una fuerza del destino, algo más allá de la mera venganza. Ahab's face is illuminated by the dim light of the lantern,
casting shadows across his haunted features. El rostro de Ahab está iluminado por la tenue luz de la linterna, proyectando sombras en sus rasgos atormentados. He clenches his fists, as if trying to grasp something intangible. Aprieta los puños como si intentara asir algo intangible. This quest, he knows, is a path he must walk alone. Esta búsqueda, sabe, es un camino que debe recorrer solo. The crew, though unaware of his true purpose, sense his intensity. La tripulación, aunque inconsciente de su verdadero propósito, percibe su intensidad. He is a captain burdened with a curse only he understands. Es un capitán cargado con una maldición que solo él comprende. Ahab's eyes stare into the night, seeking something far beyond sight. Los ojos de Ahab miran la noche, buscando algo mucho más allá de la vista. He feels a shiver of the unknown, a premonition of what lies ahead. Siente un escalofrío de lo desconocido, una premonición de lo que le espera. His soul is bound to this fate, yet the darkness within him only grows. Su alma está atada a este destino, y sin embargo, la oscuridad en su interior solo crece. As dawn approaches, he stands alone, a captain with a curse upon his heart. Al acercarse el amanecer, él permanece solo, un capitán con una maldición en el corazón. This chapter marks the deepening of Ahab's obsession, his path now as inevitable as it is tragic. Este capítulo marca la profundización de la obsesión de Ahab, su camino ahora tan inevitable como trágico. Moby Dick, by Herman Melville, Chapter 45. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 45. In Chapter 45, Ishmael reflects on the incredible tales surrounding Moby Dick, revealing a chilling portrait of the infamous whale. En el capítulo 45, Ishmael reflexiona sobre los increíbles relatos en torno a Moby Dick, revelando un retrato escalofriante de la ballena infame. He explains that Moby Dick's reputation has grown from more than just legends, but from verified, terrifying encounters. Explica que la reputación de Moby Dick se ha forjado no solo por leyendas, sino por encuentros verificados y aterradores. Ishmael recounts stories where the great white whale showed intelligence, even a sense of calculated revenge against those who hunted him. Ishmael relata historias donde la gran ballena blanca mostró inteligencia, incluso un sentido de venganza calculada contra quienes la cazaron. These encounters portray Moby Dick as more than just an animal. He appears almost as an unyielding force of nature. Estos encuentros muestran a Moby Dick como algo más que un animal, aparece casi como una fuerza implacable de la naturaleza. Ishmael considers how Moby Dick has inflicted wounds upon ships and sailors, often seemingly with intent. Ishmael considera cómo Moby Dick ha infligido heridas a barcos y marineros, a menudo con una aparente intención. He suggests that Moby Dick embodies the mysteries and terrors of the sea itself. Sugiere que Moby Dick encarna los misterios y terrores del propio mar. This notion haunts Ishmael, leading him to believe that pursuing the whale might be akin to challenging fate. Esta idea atormenta a Ishmael, llevándolo a pensar que perseguir a la ballena podría ser como desafiar al destino. He speaks of Ahab's relentless pursuit of the whale, driven by vengeance and an intense personal vendetta. Habla de la implacable persecución de Ahab hacia la ballena, impulsado por la venganza y una vendetta personal intensa. Ishmael suggests that Ahab sees Moby Dick as a malicious force, responsible for all his sufferings. Ishmael sugiere que Ahab ve a Moby Dick como una fuerza maliciosa, responsable de todos sus sufrimientos. This chapter serves to deepen the myth of Moby Dick, giving readers a sense of the whale's legendary status. Este capítulo sirve para profundizar en el mito de Moby Dick, dando a los lectores una idea de su estatus legendario. Ishmael considers whether such a creature could indeed hold a grudge, as if it were an agent of vengeance. Ishmael se pregunta si una criatura así realmente podría guardar rencor, como si fuera un agente de venganza. He ponders on how Moby Dick's whiteness adds to his terror, as it stands in stark contrast to the dark depths of the ocean. Reflexiona sobre cómo el color blanco de Moby Dick aumenta su terror, ya que contrasta con las profundidades oscuras del océano.
This eerie whiteness is described as a haunting quality, an omen of doom to those who encounter him. Este tono pálido y extraño se describe como una cualidad inquietante, un presagio de fatalidad para quienes se cruzan con él. Ishmael then recalls specific accounts from other sailors who barely escaped with their lives. Ishmael luego recuerda relatos específicos de otros marineros que apenas escaparon con vida. These tales recount Moby Dick attacking with fury and precision, almost as if he was exacting punishment. Estos relatos describen a Moby Dick atacando con furia y precisión, casi como si estuviera imponiendo un castigo. The whale is depicted as a creature of myth, inspiring both fear and respect among whalers. La ballena se representa como una criatura mítica, que inspira tanto miedo como respeto entre los balleneros. Ishmael considers how few have actually lived to tell of close encounters with Moby Dick. Ishmael considera cuán pocos han sobrevivido realmente para contar sus encuentros cercanos con Moby Dick. This chapter concludes with Ishmael's reflection on fate and the dangers of pursuing such a powerful being. Este capítulo concluye con la reflexión de Ishmael sobre el destino y los peligros de perseguir a un ser tan poderoso. Ishmael realizes that in pursuing Moby Dick, Ahab is willing to sacrifice everything, even his crew. Ishmael se da cuenta de que, al perseguir a Moby Dick, Ahab está dispuesto a sacrificarlo todo, incluso a su tripulación. This relentless pursuit of vengeance hints at the tragic path Ahab is determined to follow. Esta implacable búsqueda de venganza insinúa el trágico camino que Ahab está decidido a seguir. The reader senses the foreboding of doom that hangs over the Pequod and its crew. El lector siente el presagio de fatalidad que pesa sobre el Pequod y su tripulación. Ishmael's words remind us that Moby Dick is not merely a whale but a symbol of nature's inscrutable power. Las palabras de Ishmael nos recuerdan que Moby Dick no es solo una ballena, sino un símbolo del poder inescrutable de la naturaleza. As the chapter ends, the dread of facing such a force feels almost palpable. Al final del capítulo, el temor de enfrentarse a una fuerza así se siente casi palpable. In chapter 45, we see Ishmael's deep unease with the mysteries of the ocean and the unpredictability of life itself. En el capítulo 45, vemos la profunda inquietud de Ishmael con los misterios del océano y la imprevisibilidad de la vida misma. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 46. Moby Dick de Herman Melville, capítulo 46. In this chapter, Captain Ahab reflects on the mysterious forces that drive him toward his vengeful quest. En este capítulo, el capitán Ahab reflexiona sobre las fuerzas misteriosas que lo impulsan hacia su búsqueda de venganza. He sees his pursuit of Moby Dick, not just as a mission, but as an inevitable fate. Ve su persecución de Moby Dick, no solo como una misión, sino como un destino inevitable. Ahab feels that some unseen power has bound him to the white whale, leading him down this dark path. Ahab siente que algún poder invisible lo ha atado a la ballena blanca, llevándolo por este camino oscuro. He believes he is merely a puppet, with his actions directed by fate's unyielding hand. Cree que no es más que una marioneta, con sus acciones dirigidas por la mano implacable del destino. Ahab's thoughts turn to the crew and their part in his vengeful voyage. Los pensamientos de Ahab se dirigen a la tripulación y su papel en su viaje de venganza. He sees them as instruments of his wrath, bound to follow him by the same invisible force. Los ve como instrumentos de su ira, obligados a seguirlo por la misma fuerza invisible. In his mind, Ahab justifies his obsession, painting himself as a tragic figure caught in a relentless destiny. En su mente, Ahab justifica su obsesión, viéndose a sí mismo como una figura trágica atrapada en un destino implacable. He ponders the cost of his quest, but remains undeterred by the dangers ahead. Reflexiona sobre el costo de su misión, pero no se desanima ante los peligros que le esperan. Ahab's resolve hardens, and he feels more determined than ever to confront the white whale. La determinación de Ahab se endurece, y se siente más decidido que nunca a enfrentarse a la ballena blanca. He considers himself both a victim of fate and a willing agent of its will. Se considera a sí mismo tanto víctima del destino como un agente dispuesto de su voluntad.
The chapter reveals Ahab's internal conflict and the depth of his obsession. El capítulo revela el conflicto interno de Ahab y la profundidad de su obsesión. His thoughts are consumed by Moby Dick, whom he views as the embodiment of all his struggles. Sus pensamientos están consumidos por Moby Dick, a quien ve como la encarnación de todas sus luchas. Despite the grim outlook, Ahab is unyielding, driven by an almost supernatural force. A pesar del oscuro panorama, Ahab es inquebrantable, impulsado por una fuerza casi sobrenatural. He contemplates the idea that his fate and Moby Dick's are intertwined beyond human understanding. Contempla la idea de que su destino y el de Moby Dick están entrelazados más allá de la comprensión humana. Ahab's monologue is a blend of madness, conviction and poetic intensity. El monólogo de Ahab es una mezcla de locura, convicción e intensidad poética. He likens himself to Prometheus, defying the gods with his relentless quest. Se compara a sí mismo con Prometeo, desafiando a los dioses con su búsqueda implacable. Ahab's tragic sense of purpose becomes clear, and he accepts the sacrifices it entails. El trágico sentido de propósito de Ahab se vuelve claro, y acepta los sacrificios que implica. He views his life as expendable, so long as he achieves his vengeance against the whale. Considera su vida como desechable, siempre y cuando logre su venganza contra la ballena. His thoughts foreshadow the doom that looms over the Pequod and its crew. Sus pensamientos presagian la fatalidad que se cierne sobre el Pequod y su tripulación. Ahab's obsession isolates him from humanity, sealing his fate as an outcast. La obsesión de Ahab lo aísla de la humanidad, sellando su destino como un paria. The chapter ends with Ahab resolved, prepared to meet whatever fate has in store. El capítulo termina con Ahab resuelto, preparado para enfrentar lo que el destino le depare. Ahab's unwavering determination hints at the dark journey still ahead. La inquebrantable determinación de Ahab sugiere el oscuro viaje que aún queda por delante. The crew, unaware of the full extent of Ahab's madness, follows him toward the abyss. La tripulación, inconsciente de la magnitud de la locura de Ahab, lo sigue hacia el abismo. Chapter 46 deepens the theme of fate and obsession that haunts Ahab and the Pequod. El capítulo 46 profundiza el tema del destino y la obsesión que persiguen a Ahab y al Pequod. Moby Dick, by Herman Melville, Chapter 47. Moby Dick de Herman Melville, capítulo 47. In this chapter, the crew of the Pequod faces the eerie task of preparing for the hunt. En este capítulo, la tripulación del Pequod enfrenta la inquietante tarea de prepararse para la caza. The suspense in the air is palpable as they await the white whale's reappearance. La tensión en el aire es palpable mientras esperan la reaparición de la ballena blanca. Queequeg, Starbuck, and the others move methodically, checking their harpoons and lines. Keck, Starbuck y los demás se mueven metódicamente, revisando sus arpones y cuerdas. Ahab stands on deck, staring into the horizon with an intensity that frightens the crew. Ahab se encuentra en cubierta, mirando al horizonte con una intensidad que asusta a la tripulación. His obsession has infected the others, drawing them into his mad pursuit. Su obsesión ha contagiado a los demás, arrastrándolos en su loca persecución. Ishmael senses the growing danger, but is powerless to resist the captain's magnetic pull. Ishmael siente el peligro creciente pero es incapaz de resistir el magnetismo del capitán. Every man is haunted by the fear of encountering the fabled beast, yet they're all driven to find it. Cada hombre es atormentado por el miedo de encontrarse con la mítica bestia, pero todos están impulsados a buscarla. The chapter vividly describes the hypnotic and unsettling preparation for the hunt. El capítulo describe vívidamente la hipnótica y perturbadora preparación para la caza. Starbuck questions Ahab's intentions, hinting at the captain's madness. Starbuck cuestiona las intenciones de Ahab, insinuando la locura del capitán. Ahab dismisses Starbuck's concerns, driven solely by his desire for vengeance. Ahab desestima las preocupaciones de Starbuck, impulsado únicamente por su deseo de venganza.
The crew is torn between fear and the thrill of the hunt. La tripulación está dividida entre el miedo y la emoción de la caza. A quiet but heavy tension blankets the ship as they approach their prey's known territory. Una tensión silenciosa pero pesada envuelve al barco mientras se acercan al territorio conocido de su presa. Queequeg's stoicism serves as an anchor amidst the rising anxiety of the others. El estoicismo de Queequeg sirve como ancla en medio de la creciente ansiedad de los demás. Ishmael reflects on the inevitability of fate, sensing the storm that lies ahead. Ishmael reflexiona sobre la inevitabilidad del destino, sintiendo la tormenta que se avecina. Ahab's orders grow sharper and more urgent, reflecting his restless mind. Las órdenes de Ahab se vuelven más agudas y urgentes, reflejando su mente inquieta. As night falls, the crew lies awake, each man wrestling with his own thoughts. Al caer la noche, la tripulación permanece despierta, cada hombre luchando con sus propios pensamientos. The vast ocean around them feels alive, echoing the silent dread within the ship. El vasto océano a su alrededor se siente vivo, reflejando el temor silencioso dentro del barco. Ahab's shadowy figure looms large in the minds of his men, an embodiment of their fears. La figura sombría de Ahab domina las mentes de sus hombres, encarnando sus miedos. They are now fully committed, unable to turn back from this treacherous path. Ahora están completamente comprometidos, incapaces de retroceder en este camino traicionero. This chapter is a quiet interlude before the storm, a breath before the plunge. Este capítulo es un interludio silencioso antes de la tormenta, una pausa antes del abismo. The final lines underscore the somber determination of each man aboard. Las últimas líneas subrayan la sombría determinación de cada hombre a bordo. Ahab's obsession binds them all in a shared, tragic purpose. La obsesión de Ahab los une a todos en un propósito compartido y trágico. Each man is resigned to face whatever doom awaits them on the horizon. Cada hombre está resignado a enfrentar el destino que los espera en el horizonte. Chapter 47 leaves the reader with a chilling anticipation of what's to come. El capítulo 47 deja al lector con una inquietante anticipación de lo que está por venir. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 48. Moby Dick por Herman Melville, capítulo 48. As dawn breaks over the Pequod, the whalemen are called to their posts in the eerie light. Al amanecer sobre el Pequod, los balleneros son llamados a sus puestos en la tenue luz. Captain Ahab stands resolute, his eyes locked on the horizon, driven by his unyielding quest. El capitán Ahab se mantiene firme, con la mirada fija en el horizonte, impulsado por su inquebrantable búsqueda. Queequeg, Ishmael and the other harpooneers sense the tension, a foreboding weight in the air. Queeg, Ishmael y los demás arponeros sienten la tensión, un peso ominoso en el aire. They are told to keep their eyes open for a whale has been sighted in the distance. Se les dice que mantengan los ojos abiertos, ya que se ha avistado una ballena a lo lejos. The whale, massive and ghostly, breaches the water's surface, taunting the Pequod's crew. La ballena, masiva y espectral, emerge de la superficie del agua, burlándose de la tripulación del Pequod. Ahab's voice rings out, commanding his men to prepare the boats and ready themselves. La voz de Ahab resuena, ordenando a sus hombres preparar los botes y estar listos. Ishmael feels a strange mix of fear and excitement drawn into Ahab's dark obsession. Ishmael siente una extraña mezcla de miedo y emoción, atraído por la oscura obsesión de Ahab. As the boats are lowered into the sea, the crew members brace themselves for the chase. Mientras los botes descienden al mar, los tripulantes se preparan para la persecución. The waves toss the small boats, as the men struggle to stay steady, gripping their harpoons. Las olas sacuden los pequeños botes mientras los hombres luchan por mantenerse firmes, aferrando sus arpones. Starbuck glances nervously at Ahab, questioning the sanity of this relentless pursuit. Starbuck mira nervioso a Ahab, cuestionando la cordura de esta implacable persecución.
Despite his doubts, he follows orders, steering the boat towards the colossal creature. A pesar de sus dudas, sigue las órdenes, dirigiendo el bote hacia la colosal criatura. The silence between each stroke of the oars is filled with mounting tension and dread. El silencio entre cada golpe de remo está lleno de una creciente tensión y temor. Finally, the whale surfaces close by, and the men hold their breath in anticipation. Finalmente, la ballena emerge cerca, y los hombres contienen la respiración en anticipación. In a swift motion, Queequeg hurls his harpoon, and the line reels out with a fierce hiss. En un movimiento rápido, Queequeg lanza su arpón, y la cuerda se desenrolla con un silbido feroz. The whale, now injured, thrashes wildly, splashing water high into the air. La ballena, ahora herida, se retuerce violentamente, salpicando agua hacia lo alto. Ahab, undeterred, calls for his men to close in, driven by his insatiable vengeance. Ahab, imperturbable, llama a sus hombres a acercarse, impulsado por su insaciable venganza. The boat rocks violently as the whale tries to free itself, testing the crew's resolve. El bote se tambalea violentamente, mientras la ballena intenta liberarse, poniendo a prueba la resolución de la tripulación. Despite the chaos, Ah's eyes gleam with a dark satisfaction. A pesar del caos, los ojos de Ahab brillan con una oscura satisfacción. Starbuck's expression betrays his unease, wondering how far Ahab will push them all. La expresión de Starbuck revela su inquietud, preguntándose hasta dónde los llevará Ahab. The line tightens as the whale dives, pulling the boat dangerously close to its massive tail. La cuerda se tensa mientras la ballena se sumerge, acercando peligrosamente el bote a su enorme cola. A sudden jolt nearly capsizes them, but the men cling on with grim determination. Un sacudón repentino casi los vuelca, pero los hombres se aferran con una sombría determinación. The struggle between man and beast intensifies, each testing the other's endurance. La lucha entre el hombre y la bestia se intensifica, cada uno poniendo a prueba la resistencia del otro. In the end, the whale escapes, leaving the men exhausted but somehow unfulfilled. Al final la ballena escapa, dejando a los hombres exhaustos, pero de alguna manera insatisfechos. Ahab, unrelenting, vows that this chase is far from over. Ahab, implacable, jura que esta persecución está lejos de haber terminado. Moby Dick, by Herman Melville, Chapter 49. Moby Dick, por Herman Melville, capítulo 49. As dawn breaks over the ship, Ishmael describes the deep silence of the morning. Al romper el amanecer sobre el barco, Ishmael describe el profundo silencio de la mañana. The crew moves about with hushed steps, preparing for the uncertain perils of the day. La tripulación se mueve con pasos silenciosos, preparándose para los inciertos peligros del día. Ishmael notes the strange mix of calm and anxiety that pervades their preparations. Ishmael observa la extraña mezcla de calma y ansiedad que impregna sus preparativos. In this chapter, Ahab seems especially tense, his mind filled with ominous thoughts. En este capítulo, Ahab parece especialmente tenso, con su mente llena de pensamientos ominosos. The sailors feel the weight of Ahab's obsession, but none dare to voice their fears. Los marineros sienten el peso de la obsesión de Ahab, pero ninguno se atreve a expresar sus temores. Throughout the morning the sea remains strangely calm, adding to the ship's eerie atmosphere. Durante la mañana, el mar permanece extrañamente calmo, aumentando la atmósfera inquietante del barco. Ishmael reflects on the nature of dread, and how it festers in silence. Ishmael reflexiona sobre la naturaleza del temor y cómo crece en silencio. He muses that even the strongest men are not immune to foreboding. Medita que incluso los hombres más fuertes no son inmunes al presentimiento. Ahab, meanwhile, paces the deck, his eyes distant, as though seeing visions. Mientras tanto, Ahab recorre la cubierta, con la mirada distante, como si viera visiones. The crew watches him, their fear mingling with respect for their captain's intensity.
La tripulación lo observa, con miedo mezclado con respeto por la intensidad de su capitán. Stubb tries to break the tension with a joke, but his laughter falls flat. Stubb intenta romper la tensión con una broma, pero su risa cae en el vacío. Quike stands nearby, ever watchful, sensing something significant is coming. Kay se encuentra cerca, siempre vigilante, sintiendo que algo significativo se avecina. Ishmael notes that the usual rhythm of life on the ship feels distorted. Ishmael observa que el ritmo habitual de la vida en el barco se siente distorsionado. As the sun rises higher, Ahab finally speaks, commanding the crew to ready themselves. A medida que el sol asciende, Ahab finalmente habla, ordenando a la tripulación que se prepare. His voice is low but filled with an authority that none dare challenge. Su voz es baja pero llena de una autoridad que nadie se atreve a desafiar. Ishmael feels a chill, sensing that Ahab's command carries deeper significance. Ishmael siente un escalofrío, intuyendo que la orden de Ahab tiene un significado más profundo. The crew, too, understands that this is no ordinary day on the Pequod. La tripulación también comprende que este no es un día cualquiera en el Pequod. Every man takes his place, and there is an electric charge in the air. Cada hombre toma su lugar, y hay una carga eléctrica en el aire. Ahab, steady and silent, lifts his arm in a signal they all understand. Ahab, firme y silencioso, levanta el brazo en una señal que todos comprenden. Ishmael watches, mesmerized by the single-minded determination on Ahab's face. Ishmael observa, hipnotizado por la determinación inquebrantable en el rostro de Ahab. In that moment, the sea and sky seem to reflect the captain's intensity. En ese momento el mar y el cielo parecen reflejar la intensidad del capitán. Ishmael realizes that Ahab is willing to face whatever darkness awaits. Ishmael se da cuenta de que Ahab está dispuesto a enfrentar cualquier oscuridad que lo espere. With a quiet yet resolute determination, the crew braces themselves for the unknown. Con una determinación tranquila pero resuelta, la tripulación se prepara para lo desconocido. Ishmael closes his eyes briefly, feeling the weight of fate upon them all. Ishmael cierra los ojos brevemente, sintiendo el peso del destino sobre todos ellos. Moby Dick, by Herman Melville, Chapter 50. Moby Dick, por Herman Melville, Capítulo 50. In Chapter 50, Captain Ahab's relentless quest intensifies as he obsesses over a recent sighting of a white whale. En el capítulo 50, la búsqueda implacable del capitán Ahab se intensifica al obsesionarse con el reciente avistamiento de una ballena blanca. The crew, anxious but curious, whispers among themselves about the captain's strange behavior. La tripulación, ansiosa pero curiosa, murmura entre sí sobre el extraño comportamiento del capitán. Ahab's gaze never leaves the horizon, fixated on what lies ahead. La mirada de Ahab nunca abandona el horizonte, fijada en lo que yace por delante. Starbuck, the first mate, grows increasingly uneasy with Ahab's single-minded pursuit. Starbuck, el primer oficial, se siente cada vez más incómodo con la obsesiva búsqueda de Ahab. He tries to reason with Ahab, suggesting that they should prioritize the safety of the crew. Intenta razonar con Ahab, sugiriendo que deberían priorizar la seguridad de la tripulación. But Ahab dismisses his concerns, driven solely by his vendetta against the whale. Pero Ahab desestima sus preocupaciones, impulsado únicamente por su venganza contra la ballena. As the Pequod sails further, signs of Moby Dick's presence begin to emerge. A medida que el Pequod avanza, comienzan a aparecer signos de la presencia de Moby Dick. The crew spots large, eerie shadows moving beneath the waves, stirring their fear and excitement. La tripulación observa grandes y extrañas sombras moviéndose bajo las olas, lo que agita su miedo y emoción. Ahab speaks little but burns with an inner fire, his obsession palpable to all around him. Ahab habla poco, pero arde con un fuego interior, su obsesión es palpable para todos a su alrededor. The sailors tell tales of the white whale, each recounting rumors and encounters from past voyages.
Los marineros cuentan historias de la ballena blanca, cada uno narrando rumores y encuentros de viajes anteriores. Ishmael listens, trying to comprehend the deep-seated dread and reverence for this creature. Ishmael escucha, tratando de comprender el temor y reverencia profundos hacia esta criatura. He reflects on Ahab's consuming hatred, wondering if such fury can be justified. Reflexiona sobre el odio devorador de Ahab, preguntándose si tal furia puede justificarse. The crew's morale fluctuates, torn between admiration for their captain and fear of his madness. La moral de la tripulación fluctúa, dividida entre la admiración por su capitán y el temor a su locura. One night, Stubb, the second mate, tries to lighten the mood with his usual wit. Una noche, Stubb, el segundo oficial, intenta animar el ambiente con su ingenio habitual. Yet even his humor cannot fully dispel the tension that pervades the Pequod. Sin embargo, ni siquiera su humor puede disipar por completo la tensión que invade el Pequod. The anticipation builds as each sailor secretly wonders when, or if, they will meet the whale. La anticipación crece mientras cada marinero se pregunta en secreto cuándo, o si, se encontrarán con la ballena. Quake quietly sharpens his harpoon, preparing for the inevitable confrontation. Kate afila en silencio su arpón, preparándose para el inevitable enfrentamiento. The crew senses an almost supernatural force guiding their journey toward a fatal encounter. La tripulación siente una fuerza casi sobrenatural guiando su viaje hacia un encuentro fatal. Ahab's monologues grow darker, his words laden with anger and prophecy. Los monólogos de Ahab se vuelven más oscuros, sus palabras cargadas de ira y profecía. Even the harshest storms do not deter Ahab's will. His heart beats only for vengeance. Ni las tormentas más severas desvían la voluntad de Ahab, su corazón late solo por venganza. The crew begins to understand that they are on a course set by forces beyond their control. La tripulación comienza a entender que están en un rumbo marcado por fuerzas más allá de su control. The chapter ends with a sense of foreboding, as though the ocean itself awaits their fate. El capítulo termina con un sentimiento de presagio, como si el propio océano aguardara su destino. Each sailor senses that their lives now belong to the sea and the whims of their captain. Cada marinero siente que sus vidas ahora pertenecen al mar y a los caprichos de su capitán. Ahab's obsession has become the Pequod's curse, binding them all to a dark destiny. La obsesión de Ahab se ha convertido en la maldición del Pequod, atándolos a todos a un oscuro destino.